Shraddhaban dayok dayika, Oboidana Forest Monastery hiyonganor final round slab dalai dibette ham gelle helettun dhuri aro arambo oye amar. Sil boi dedon di material sara dir. Iben olode slab dalaiyan do tin bag olo, tin bagor di bag de ami hotta hotta guri di. Agede siyen ole final round, jara ye bego sej round. Ei bego sej round-o slab-an jokke oi jebo, bojoman ekkan ham. Bor bugibo jodatto ekka thoyede dokke feel obo amar. Se poredi bidire bidire ham guri janagoi. Senotte final round slab-ot je jedok pare dane dorme ujebatte mui appeal gorongor, ekku ekku tenga mui tomare hamot lagei dim. Jara ye 10 tenga loi hingiri 12 tenga, 15 tenga ham guri paribo, edok gurinei mui nije bojjona hadi hadi ham goronge. Tumi dan dhormo gorode se tengaun hamot lagebatte. Senotte jara jara mone oi tara paile do je jedok bej di pare, sen do haje agede manye ole do dena dorkar ba di pare. Se poredi sigon sagon amount oleyo honodin no lajeba tumi. Ami bekkunore soman moitri aro hojpana loi sadhubad di. Jemon ecche dan dokkine guribele uguredi do hono sima nei, 1 crore dileyo hi oye, 10 lakh dileyo hi oye. Hintu jemon se parayo ekko pillar sponsor golle ma babo nange ok, atte boronga nange ok, amonor sor sori nange ok, edok guri pillar-o jodi ekko sponsor gorile 50,000 tenga, se poredi 1 quintal rod jodi tui sponsor gorocche oi, gom rod, ama igun special rod, 9,000 tenga. Te aro bile, mui bile ek trip bile oye, sil bile sponsor gorim be bile, ek trip sil sponsor gorim be. Okay, tui 11,000 tenga de ek trip sil sponsor guribette di sottun. Te aro bile cement-o bag bile ekko mui dim bi. 800 tenga special cement ama ini. Se beli strong sedokke babotte noi ama ini. Special cement edokke guri embakkan hiyong mane. 800 tenga ekko cement-o bag sponsor gorile. Thik age, sittuno sigon ok mone hole. 1 ton bile pattor dam gorette te, he tengar dore. 1 ton mor bile juronot hissu nei, ektal guribette oleyo, dan guribette oleyo. Mui bana 1 ton guri bile pattor dan guri parim bi. Okay, he tenga oleyo welcome, edokke gurinei. Senotte je jittur pare tenga poije hame horoje uje ejo. Puge pojime utture dogine jidukku dayok agon. Ei tengaun mo personal use-otte noi, mo amot phurtitte noi, rongo tamajatte noi. Buddho sasonor mongolotte, puran bola mongolotte. Senotte je jittur pare, je jedok pare ekka bej gurinei ujebatte mui appeal gorongor. Hoto kisu ma babe posabatte sara jinghaniyan sacrifice goron. Se mori jeyede bappo nange, mabo nange ekko pillar sponsor golle onegei paron. Onege atte boronga nadin pudinotte sara jinghaniyan duk guri jan. Se hoto mori jeye nadin pudin, tara nange ekko dibe pillar sponsor guribatte onegei paron. Baba ejo song baji age, mama ejo song baji age ole do aro bej sadu sadu. Nije hameye holeye tenga loi, nije mane income gocche tenga loi, babare dinei di, baba adedi bile hiju dan gora bajide na, mama adedi hiju dan gora bajide na, jeda bappo mabo atte borong agede, siyen do aro bej gom. Sahassa danang deti nijo ade dan gorana goi. Senotte ini mo personal amot phutti nijor hono hittey hissu noi. Mor sara jinghaniyan olode sacrifice gorongotte Buddho sasonor mongolotte, puran bola mongolotte. Ei hiyongan mui bugi no jemboi, ei hiyongan doi mui hono bile ekke five star hotelot enjoyment gorongotte. Ei mile motte bile bongi ne bongi Bhogoban map gorok bojong hoda hoi para. Ei se bile phutti gorongotte ganja hangol de, mot hangol de noi do. Je ami toma posabagun nadin pudin coming generation to generation Buddho sasonor mongolotte ekko ekko tenga ham lagedongotte mui soyong nije tengaun borgot obatte sam hala oi song mui nije hamot lagi tange. Ei se barayo olode iben ekkan prottek adamot do onek adamot ama buro buriye atte boronga ekkan sompotti di jeyon, hiyong bane di jeyon amare. Sini dole prottekor rokkona bekkon gorana dorkar, adamo sompotti buro buriye diye sompotti. Oboidana Forest Monastery olode iben amar sara Buddho jador, specially Changma jador, iben ole ekkan sompotti hitte hobor pone. Sara North East India-r moddhe jedokkani uttor purbo Bharodot satten ikkunu attogan je eight sister oi jeyegoi, seven sister-ottun. Theravada Buddhist ama dokke sibor uriye lama uno hodabat. Theravada Buddhist Burmese tradition e babotte Sri Lanka manide se Theravada Buddhist tradition-ot Oboidana Forest Monastery hiyongano bara Ei dhoronor dhormo desona hol hiyong, Buddho pujo gorede hiyong, bara hono semba hiyong onyo jagat nei de ai. Iben olode begottun dangor hiyong ai. Ei jabot hoto hajar hajar manuj etton, lakh lakh manuj aro future-ot ebak, Buddho soronot puribekki, dan dhormo guribek, sil palibak, mon juribakki, tomar jonme jonme punyo obo. Muri jeye ma babor, ba hijede agonde ma babor, ghor girittir mongol obo, puran bolar mongol obo. Senotte je jittur paro ikko jaro ye hale dan gorede somoy, hale dan gorede somoy, tenga lagede somoy te ek trip jodi horoliyo to jodi tui dan gorocche oi, oke, 2500 tenga ek trip horoli dan gor tui. Pattor ek trip dan guriber ole 11,000 tenga. 1 ton jodi pattor dan guribette ole yo, he tenga mone ole. Ekko idok hissu bile nei tar bejara ekkore. Tobuyo mone hotte de ekko it dan guribette ole, o 18 tenga, oke. Ami sigon dangor haje do paile do ektal guri dan gurana dorkar, jahate hiyongo aman jadi iye gurana guri pari para. Suddo no tele te ekko ido dan guruk na mone ole 18 tenga. Sinore yo poranor murottun moitri ar iye loi ami ashirbad dibo. Mo Brahmacharya jinghanit jedokkani dibe ekko sil pale, adorso pale agong. Ei punyor phole tumi jonme jonme sugi oda, iben kamona gorong. Moloi directly contact guri pariba, moloi directly contact guri pariba. Mor WhatsApp number, contact number, aro PhonePe number olode 9636762211. Pirithibit jidukku puge pojime uttore dogine dayok dayika agon, bekkuno idu appeal. Ei final round slab-an ekkena dujei ami, ekkena dujei. Ade hodale aro ekkena ujei ejo je jittur pare. Ei appeal-an gorongor mui, bek puran bola sugi odo. Buddho Dhormo Sangho.